Ой, у меня такой завтрак. Вкусно-музыкальный. Я вот утро встречаю в семье Кудаева Иссы, его супруги Индиры и их родственницы, известной талантливой гармонистки Раузат Азарукова. Азаруковой. Представляете, рифмуется с моей фамилией. Кечерукова, Озарукова. Энди, Исса, бу ариу юч къызгъа назму айтмасанг, амал джокъду. Айтчы бир назму. Аллах, мен сенден тилейме, башхасын излетме дейме. Алмазча экинчисин, сайлап бир, бер бир игисин. Бийик окъууну бошамагъанмы, мёлекге ушамагъанмы? Артха къой бир башхагъа, юйде къалгъан джашлагъа. Окъууу бийик болмаса да, бек чырайлы болмаса да, уллу эсе адамлыгъы, джокъ эсе харамлыгъы, Аллах, джашауда буюр. Тура келсе, адам болур. Раузат, къобузсуз бир затчыкъ бир джырла, чай андан да татлы кёрюннюкдю. Давай, къобузсуз. Кел, къысха сен. Вот эсимде бир зат къалды. Творческий отдых называется. Отдых. Музыкальный завтрак. Как всегда. Башладыкъ. Эльбрусну. Кел, Эльбрусну джырла. Сен кёкге джете бийик. Не сейир китап? Байдымат. Не? Юйде джашчыгъынга къууанчлагъа мал соя турурча, бу кесим ишлеген бычакъны подаркагъа береме. Элтип берирсе. Бу таулу бычакъды. Кесинг этген? Кесим этгенме, тюйюп, гюрбежде къыздырып, нетип, къурч этип, къатдырып, алай ишленнген алгъыннгы таулу бычакъды. Къынына да бир къара, къалай сейир. Къыны да адети бла этилген, таулу адети бла. Къууанчыгъыз кёп болсун. Миллетибиз насыплы болсун. Сау бол, Исса. Бек къууандырдынг. Ахмат, кёресе, санга къалай саугъа этеди. Былымда джашагъан, Малкъарда джашагъан, уста къоллу художник да дейим, скульптор да дейим, Къудайланы Исса. Бир сейир бычакъ берген санга. Аллах айтса, мы его позовём, къонакъгъа чакъырабыз юй бийчеси бла. Аллах юйдегингден къууандырсын. Бир бек аламат саугъа этгенсе. Сау бол, джаным. Бу къол разыма, къол къыйынынга разы бол.